Ou ti pe swiv progranm an faver kandida SPNM, Msye Robert Antoine Moumou. Prosen progranm pou an faver kandida endepandan, Msye Ralph Maxime Gérald Volcere. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Bonswar tou le spektater ki pe ekout nou aswar. Ankor enn fwa, mon le remersye tou dimoun ki'n kontakte nou apre nou dezyenm PPB pour fer nou konpran ki zot in apresye nou PPB e bokou dimoun pe demann kestyon lo sa propozisyon pour al rod bann larzan vole. Nou kontan sa propozisyon e zot le ganny en pe plis leksplikasyon. E ki mwan mon anvi dir zot lo la, se sa, en propozisyon ki nou pe ganny en ta sipor sorti kot tou kous sosyete. E nou pou donn bokou detay lo la, ki mannyer pou marse, akoz nou le fer legzersis ki, si ou le, i respekte dignite tou dimoun, e la pa en moman pour nou nonm okenn non. Alor, nou pe dir zot ganny pasyans, e zot ki zot bezwen fer, si vreman zot anvi fer sa arive, desann pour vote pour Mont Bernard, pour donn nou sa lotorite sorti kot zot bann elektora, pour nou kapab met sa propozisyon an viger. Se sel fason ki nou, nou kapab kickstart sa prosesis. Se par zot elektora desann le 27 Septanm, vot an gran nonb pour nou al rod tou sa milyon e de bilyon ki'n ganny pran dan sa dernyen 50 an. Parey nou ti'n dir zot oparavan, nou pou donn en amnesti 3 mwan pour okenn dimoun ki annan okenn deklarasyon pour fer, pour vin devan. E nou le ki nou zis avek tou dimoun. La mon le pran sa lokazyon pour prezant zot avek en kopi nou manifesto ki deor depi avan Zen 2025, kot nou'n pase door to door, nou'n anmennen, nou'n donn tou dimoun en kopi kot zot doorstep, e osi elektronik, nou'n anvoye partou kot nou'n kapab fer li. Me lefe ki zot in call nou dernyerman la, apre nou dezyenm PPB, pour demann nou nou manifesto, nou dir zot pour dir sa ki pa ankor ganny en kopi, zot lib pour zot kontakte nou, e nou, nou a fer zot ganny en kopi. Me nou ankor pe sirkile nou manifesto, nou pou organize dan sa 2 semenn ki pe vini, pour nou fer bann dimoun donn en kopi dan semen, ki en fason nou manifesto i ava ariv kot tou dimoun. I annan osi en keksoz tre, tre enportan ki nou met devan elektora. Sa eleksyon la ki pe vini le 27 Septanm la, i bezwen ganny servi konman en referendum. Zot, lepep, i bezwen desann. Pa pour vin siport, zis siport en parti politik oubyen en groupman politik. Zot bezwen fer zot vot konte, koze dan bwat vote, e dir egzakteman ki zot le i arive apre sa eleksyon. Nou sel kandida ki in dir i pou al tackle koripsyon pour le moman. Nou le ki zot, zot vote pour al tackle koripsyon. Akoz si zot pa fer li, zot al vot pour en lot parti, sirtou sa de gro parti, zot pou ganny plis koripsyon pour sa 5 an ki pe vini. E nou'n deza fer lanfaz, nou'n deza dir zot, nou'n deza koz lo la, pour dir ki tou problenm ki nou annan dan sa pei, i vire otour koripsyon. Koripsyon li menm ki fer lavi ser, terib. Koripsyon li menm ki fer ki bann dimoun ki ganny peye mwens pa ganny logmantasyon. Koripsyon i partou. Koripsyon i konmans depi lo por, kot bann marsandiz i debarke. Apre, koripsyon i sivre sa bann marsandiz ziska dan laboutik, pour fer ki dimoun ordiner i war li difisil pour li kapab aste tou keksoz ki i bezwen avek sa larzan ki i gannyen. Nou, nou'n fer en commitment avek zot pour nou al lager avek koripsyon lebra kase. Zour nou met koripsyon anba kontrol, tou keksoz, preske tou nou problenm pou tonm an plas e pou ganny rezoud. I annan en lot size tre, tre enportan ki personn pa ankor tackle ziska prezan. Sa se sa piyaz, sa kantite paspor ki'n ganny donnen dan sa dernyen 45 an e plis. Bokou paspor i annan ki'n ganny donnen dan en fason ilegal. Nou gouvernman i fer en commitment avek elektora pour nou al rode sa bann paspor ki'n ganny donnen dan en fason ki pa legal. Sa i enportan pour nou fer sa legzersis, pour li pa kontinyen, akoz i annan en kantite bandi ki'n sorti aletranze, in vini, in aste paspor Sesel, akoz ti fasil pour gannyen, e prezan zot pe servi sa paspor enternasyonalman. Sa gouvernman ki la, i ti fer en commitment avan ler i vin gouvernman, ki zot ti pou al rode, zot ti pou al investigate. Me dan sa dernyen 5 an ki zot la, ki zot in fer? Zot in anter zot latet dan disab kot i konsern paspor ki'n ganny donnen dan en fason ilegal. Zot, elektora, zot pou bezwen vote pour nou al rod tou sa sitwayennte ki'n ganny donnen dan en fason ilegal par sa rezim ki la o pouvwar e sa rezim ki ti avan osi. Nou tou nou konnen, nou'n tande, nou'n koze lo la, me la, ler pour fer aksyon in arive. Ser, frer elektora, le 27 Septanm, tou keksoz i dan zot lanmen. Se sel zour ki politisyen i perdi pouvwar par lao zot. Zot ki pou annan sa manda pour zot deside ki semen zot le Sesel i fer dan sa prosen 5 an. Pa zanmen al fer sa fot ki zot ti fer 2020, kot zot donn en gro parti politik en Lasanble kot zot annan de tyer, kot zot annan en gran mazorite, apre zot donn li ankor Legzekitiv. Si zot fer sa, i kler ki zot pe al elekte en lot diktatir o pouvwar. E apre, zot pa pou kapab blanm personn, me zot menm. Lavenir sa pei, lavenir zot zanfan, lavenir zot fanmir i dan zot lanmen. Le 27, fodre zot desann, zot vot, parey nou toultan nou'n dir, vot pour nou. E nou'n dir zot ki nou vedir par sa. Nou pe dir nou, mwan ek Bernard, e osi bann lezot pti parti e kandida endepandan. Sa nou stratezi. Nou, nou pa pe rod tou pouvwar nou. Nou menm pa pe rod pouvwar, nou pe rod solisyon. Pour ou ganny solisyon, fodre sa pei ganny dirize par en gouvernman de linite nasyonal, kot tou dimoun pour sa prosen 5 an, nou zwenn ansanm, nou travay ansanm, nou bos dan menm direksyon. Nou'n war ki mannyer sa dernyen 5 an, de gro parti pe bos dan sakenn son direksyon e ki mannyer zot pe desir Sesel ler zot lager pouvwar. E mon korek pour dir ki nou pa'n al delavan dan okenn gran fason. I annan ki dir pour dir in fer building. Building in ganny fer, de trwa building. Me lakominote li menm, sosyete li menm, dir mwan kote in fer lavansman, pa'n al okenn par. Pour nou batir en nasyon for e solid, fodre nou fondasyon i ganny fer lo later dir, pa dan disab. Parey nou'n war dan lepase, kot politisyen in vini, in promet gos a drwat, me ler in ariv ler pour deliver, zot in let the people down. Mwan ek Bernard e lezot bann dimoun ki pe konteste sa eleksyon, ki zanmen zot in fer gouvernman, donn zot en sans pour zot anmenn zot lide de lavan. Nou war pour dir en kantite keksoz i ganny koze otour larzan, otour lezot keksoz ki vreman nou, nou kapab tackle dan en fason efektiv. En lot size ki fek leve dan deba, se diversification, diversifikasyon. Pour nou fer bon diversifikasyon nou lekonomi, fodre ki nou eksplwat to the fullest bann resours ki nou annan la an se moman. Parey mon'n deza dir, nou resours touristik pa pe ganny fully utilized. Akoz? Akoz nou gouvernman i pe les larzan pase al deor e reste deor. Si nou anmenn maximum nou tourism earning dan nou lekonomi, nou pou annan ase larzan pour finans tou nou bann proze e menm pour ogmant lapey travayer ordiner. Nou sekter lagrikol e elevaz ki'n ganny neglize pandan sa dernyen 5 an. Mon pa dir avan i ti eleve, me i ti annan en nivo kot ki nou ti kapab batir lo la. Me dan dernyen 5 an, sa gouvernman ki la pa'n fer nanryen. E la en lot landrwa kot si nou le fer diversification, annou intensify nou zefor pour nou ed bann fermye pour kiltive, pour bann dimoun ki fer elevaz osi, pour zot kapab elev nivo, elev standar, pour nou prodwir plis manze, plis lavyann pork, plis lavyann poul. E bokou lotel konmela, zot nek enport tou keksoz, menm bann keksoz ki zot kapab gannyen isi. I sa i dekouraz bann fermye. E se sa bann landrwa kot nou bezwen ale, al met presyon pour sa bann dimoun aste li lokalman. E ankouraz nou fermye, ankouraz nou peser, ankouraz nou bann dimoun ki fer elevaz. I annan en lot size tre, tre enportan pour nou tackle. Sa se sa lizin IOT ki dan milye nou lavil. Pour en long letan, bokou dimoun otour lavil, e menm touris ki pe vizit nou ki desann anvil, pe konplent lo sa lizin ton ki fer en loder ki pa akseptab. Gouvernman avan ti promet pour rezoud sa problenm. I pa'n fer li, in kit lofis e in kit en ta loder anvil. Sa gouvernman osi, konman in antre, li osi in fer fas avek sa problenm. I annan 5 an ki i pe promet pour met sa anba kontrol. Nanryen pa'n ganny fer pour met sa anba en kontrol total. Nou lavi i degrade akoz sa sitiasyon. Nou, konman en gouvernman, nou pa pou kapab les sa kontinyen, e sa en sitiasyon ki totalman pa akseptab. Nou pou bezwen rod en solisyon serye an prenan bann mezir kont sa lakonpannyen ki pa pe kapab met sa sitiasyon anba en kontrol permanan. Pep Seselwa, le 27 Septanm, i annan en gran desizyon pour nou fer. Pa en desizyon zis tay deryer en kouler politik, oubyen tay deryer zoli promes. En desizyon ki nou bezwen pran pour nou aranz nou pei. E i kler ki bann parti ki'n vin o pouvwar pandan sa dernyen 30 an, 35 an, pa'n anmenn nou pei dan en direksyon solid. kot nou fer vre travay ki elev standar lavi nou bann dimoun. Sa pa'n arive. En ta koze in ganny koze, sa nou tou nou'n tande, me ler zot in ganny pouvwar, zot pa'n fer aksyon. Nou, nou pe dir zot, pep Seselwa, sa loportinite ki zot pou gannyen le 27 Septanm, fodre zot pran li. Pran li ek de lanmen. Sa desizyon fodre pa zot pran li alalezer e zot ale, zot vot dan en fason tradisyonnelman. E si zot fer sa, zot pou ganny menm keksoz ki zot in gannyen dan sa dernyen 5 an e plis. I enportan ki sa fwa zot asize, zot diskite an fanmir e zot pran en desizyon, pa zis pour zot, pa zis pour zot zanfan, me pour zot pei byenneme, Sesel. I enportan ki sa eleksyon ki pe vini, zot pran en desizyon pour anmenn Sesel delavan. Toulezour zot konplent, zot a pe dir ek mwan, zot pa satisfe kote lavi pe ale. Zot per pour koze, zot a pe per pour koz laverite. Bonswar tou sa ki pe ekout nou tanto. Mon le dir zot en bonswar. Tanto i annan bokou dimoun Praslin ki'n apros nou avek kantite problenm ki nou gannyen Praslin avek La Digue. I annan en problenm mazer about bato. Bann kargo ki al Praslin avek La Digue sorti Mahé. E kou pour vin Praslin avek La Digue i ser. Apre, gete, al Anse aux Aiguilles, regarde bann kondisyon ki sa bann materyo i ganny mete dan lapli, dan soley, napa okenn landrwa konvenab pour sa, pour met marsandiz pour al Praslin avek La Digue. E sa bann dimoun ki annan bato in apros nou, fer nou konnen pour dir sa problenm i la kantite letan e pa pe ganny adrese ditou. E even pour ganny en konversasyon avek sa bann dimoun ki annan bato Praslin ek La Digue, i pa'n arive. E nou pe donn zot en garanti ki nou pou donn zot lenportans pour zot ganny landrwa konvenab pour marsandiz ki al Mahé, ki al Praslin avek La Digue. E osi, nou pou regarde ki mannyer nou kapab anmenn sa bann pri pour fer li en pe pli bon marse, ouswa menm parey ki i vann Mahé, i vann Praslin avek La Digue osi. Savedir, sa i en kantite problenm. Apre, bann etidyan ki sorti Praslin, La Digue pour vin Mahé, zot fer nou konpran ki zot annan bokou issues osi ki zot bezwen get ladan, tel ki bann allowance ki zot resevwar, e pour kou ki i koute Mahé pour zot vin reste. Nou, nou pe donn zot en garanti ki nou pou definitivman regard ladan e fer bann kondisyon pli bon ki sa. Nou annan en progranm ki apel TVET. Letan ou koz sa marmay ki lo TVET, zot dir ou pour dir zot sipoze annan work attachment, apre annan lekol, al lekol osi. Me mazorite letan, i dir ou zot ganny demande pour al dan lakour, e ni work attachment zot pa lo la. E sa bann zanfan, zot annan, sa bann zenn, zot annan 15 an, 14 an, letan ou pe kit en zanfan, en zenn 14 an, 15 an, idle, pa pe fer nanryen, i en danze pour nou. E nou pa devret les sa bann etidyan lo en dife la pandan, pa pe fer nanryen. Nou, nou bezwen tackle sa problenm. E nou, nou garanti ki nou bezwen annan en pli bon progranm ki sa. Gouvernman li menm li, i pli gran anplwayer ki annan Sesel. Savedir, gouvernman li menm li devret annan en progranm pour li kapab anmas sa bann marmay, sa bann zenn, pour konmans train zot boner dan diferan departman. Dan bann parastatal konpannyen osi, ki nou kapab annan bon progranm avek, avan ler ki nou al tap laport bann lezot dimoun, pour nou rod en plas pour sa bann etidyan TVET. Nou pou adres sa problenm, E osito ki nou fer gouvernman, nou garanti zot pour dir sa problenm i pou ganny met anba kontrol, e zot pou ganny sa bann lasistans ki zot bezwen. Mersi. Mersi. Nou koz bokou lo linite, gouvernman linite. E nou'n sitan koz lo la ozordi, letan ou pase devan laport dimoun ankor, ou letan ou ganny konversasyon avek zot, ou remarke pour dir sa lide linite, gouvernman linite, i pe annan en lenpak. Dimoun pe konmans ekoute, e nou dir zot mersi, e nou pa pou arete partaz sa lide linite, Government of National Unity, e nou espere ki letan ou al vote le 27, annan sa an tet, kit li anler, e mazinen pour dir, nou, nou pou fer sa gouvernman of National Unity, e nou kapab anmenn nou pep ansanm, e san politik. Parey ki mon dir, nou zwenn bokou zenn ki fek kit lekol segonder, dir ou pour dir pa ganny travay akoz napa leksperyans. Byensir, napa leksperyans. E parey mon dir, gouvernman i pli gran anplwayer ki annan. E letan nou pe, si nou anvi donn zot en sans, nou kapab donn zot en sans. Me selman nou bezwen annan sa lanvi, apre nou bezwen tir politik ladan. Nou, nou garanti sa bann zenn ki nou pou annan en progranm leksperyans pour donn zot. E akoz nou, nou kapab fer li, e gouvernman i kapab fer li, e nou pou fer li, nou garanti nou pou fer li. Mon debout for deryer Ralph Volcere dan sa eleksyon le 27 Septanm pe vini. Mon demann zot, vot pour Ralph Volcere, pour prosperite nou pei, pour lape, pour linite. Le 27 Septanm, desann, vote, vot pour Ralph Volcere. Mersi e bonswar. Lezour ki nou, nou mont State House, nou pou tourn sa bato ver lot direksyon e ver direksyon transformasyon. Travay pour tou leker. Lazistis fodre vin pli kler. Koripsyon fodre zet ater. Elektora, en lot mesaz enportan ki mwan mon le zot dizere, se ki politik partizan pa pe anmenn sa pei okenn par. Politik partizan in zis diviz nou pei e ankouraz koripsyon dan sa pei. In ler pour zot elektora ki annan pouvwar fer li, pour met en lafen avek politik partizan. Mon pe kont lo zot, pa bezwen let Seychelles down. Fer Sesel fyer, vote pour nou met en lafen avek politik partizan. Mersi. Travay pour tou leker. Lazistis fodre vin pli kler. Koripsyon fodre zet ater.